Ou non, ou first. Or not. Ou non. And then the pastor will come. Apre, le paster pou vini. And will teach. E li pou ansegne. Will teach. Ansegne. About the same old thing that you've been hearing all years round. Mem kiksoz zot finn tande pandan dezane e dezane. Are you not tired of it? Zot pa fatige de sela? This is not the kind of thing that the Lord is establishing in this hour. Se pa le zanr de kiksoz ki Bondie pe etablir dan set er. But you know, there's one thing you have to understand. Ena enn zafer zot bizin konpran. If we are not sensible to the move of God, Si nou pa sansib o mouvman de Die, we will be stuck in a place nou pou et kwinse dan enn plas where God used to be. kot Bondie ti ete. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? We will be stuck in a place Nou pou kwinse dan enn plas where God used to be. kot Bondie ti ete. Just because God did it in the past, Pa parski Bondie fer dan lepase, that He has to do it in the same way. ki li bizin fer li mem fason aster la. Not because something worked Pa parski zafer ti marse for a season, pou enn sezon, that means ki vedir it has to remain. li pou marse sa sezon. We have to understand Nou bizin konpran. there's a lot of things that God allows, Ena boukou kiksoz ki Bondie finn permet, but it's not His perfect will. me se pa so volonte parfe. He allowed it. Li permet li. He even used it, Li mem servi li. but it was not His perfect will. Me se te pa so volonte parfe. The Bible says Labib dir that Saul ki Saül was anointed, ete oin. Was it not? Li pa ti oin? The prophet Samuel poured oil on Saul. Le profet Samuel ti vers delwil lor Saül. But that was seasonal. Me se te sezonier. That was temporal. Se te tanporer. That was something that was just for a period of time. Se te enn zafer ki ti pou enn period de tan. So God can anoint something. Bondie kapav oin kelkesoz. God can anoint someone. Bondie kapav oin enn dimoun. God can anoint an institution Bondie kapav oin enn institision for a period of time. pou enn letan, serten letan spesifik. And then He shifts everything. E apre, li shifte tou kiksoz. The house of Saul was anointed, Lamezon de Saül ete oin, but for a season. me pou enn sezon. Then when God anoints the house of David, E apre, kan Die li oin lamezon de David, what we have to do seki nou bizin fer, is shift to the house of David. se shifte a lamezon de David. We cannot be stuck in the house of Saul Nou pa kapav et kwinse dan lamezon de Saül and then expect that God will keep on blessing us because God has moved to the house of David. e atann ki Bondie kontign beni nou. Me Bondie pa fer sela parski Bondie fini bouz dan lamezon de David. You know, don't be Jonathan. Ne sois pas Jonathan, You know, the son of Saul? le fils de Saül. He told David, Li dir a David, "I know God has called you to be king. "Mo kone Bondie inn apel twa pou et rwa. And I will be next to you." Mo pou akote twa." And then he went back E apre li ale, to his father's house. li re-al dan lakaz so papa. And you know what happened? Zot kone ki arive? He was supposed to be next to David. Li ti sipoze et akote de David. Come on, can you hear me? Zot kapav tann mwa? He was supposed to be ruling next to David. Li ti sipoze regn akote David. He was supposed to be next to the king in the house of David. Li ti sipoze et akote di rwa dan lamezon de David. But because he was faithful to the house of Saul, Me parski li ti fidel a lamezon de Saül, while God's favor was no longer on the house of Saul, kan lafaver de Die, li pa ti lor lakaz de Saül, you know what happened? zot kone ki arive? He died in the house of Saul. Li mor dan lamezon de Saül. He died being faithful to an old move. Li mor an etan fidel a enn ansien. And you know how many of us, Zot kone konbien parmi nou, we've seen what God is doing. nou trouve seki Bondie pe fer. We've heard about what God is doing. Nou tande seki Bondie pe fer. We've been convicted by the Spirit. Nou finn et konvinki par Lespri. Oh, can you hear me in this place? Zot kapav tann mwa se matin? Can you hear me in this place? Zot kapav tann mwa se matin? We've been convicted by the Holy Ghost. Le Saint-Esprit konvink nou. But we are still faithful to the old system. Me nou ankor fidel a lansien sistem. We know by the Spirit Nou kone par Lespri This is what God is doing. Se seki Bondie pe fer. This is what my spirit has been looking for. Se seki mo lespri ti pe rode. But I have to go back to the house of my father. Me mo bizin real dan lamezon de mo per. If you go back, Si zot reale, you will die in that house. Zot pou mor dan sa lakaz la. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? It's not that easy. Se pa kantite fasil la. It's not that simple. Se pa sa kantite sinp la. God will be with me everywhere. Bondie pou avek mwa partou. God promised Bondie promet mwa that He will never leave me nor forsake me. ki li pa pou kit mwa ni abandonn mwa. Yes. Wi. But He didn't promise He will bless you everywhere. Me li pa promet ki li pou beni twa partou. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? He will be with you, Li pou avek twa, but ignoring you. Me li pou ignor twa. Ah. Oh no, the Bible say, Oh non, Labib li dir, when I call, He will answer. Kan mo apel li, li reponn mwa. Not every time. Pa toultan. You know, we have to stop fooling ourselves, Nou bizin aret anbet noumem. Taking scriptures out of context Pran Lekritir an deor kontex. And living our life like the devil. E viv nou lavi kouma lediab. And then we say, "Then I call, He will answer." E dir, mo apel twa, to reponn. Li pa marse sa. Li pa, it doesn't work. Sorry. Apology accepted. But now there's another thing. Mintnan, ena enn lot kiksoz. You might tell me, Zot kapav dir mwa, "Why are you saying this to us? Ki fer to dir sa avek nou? We are no longer in the house of Saul. Nou pa dan lamezon de Saül. We have shifted. Nou shifte. We are here. Nou la. We are in the move of God." Nou dan le mouvman de Dieu. But with the wrong mentality. Me avek move mantalite. You are in the house of David with the mentality of Saul. Zot dan lamezon de David avek mantalite de Saül. Sorry for my voice. Sorry pou mo lavwa. I don't speak like that. Mo pa koz koumsa. That's not the sound of my voice. Se pa son mo lavwa. For those who don't know. Seki pa kone. Now, Mintnan, sitting in the house of David Aswar dan lamezon de David, is not enough. Se pa sifizan. You have to embrace the mentality of David. Zot bizin anbras lamantalite de David. You have embraced the Davidic mentality. Zot bizin anbras lamantalite de David. Because the Bible says Parski Labib li dir, we cannot put new wine nou pa kapav met nouvo vin in old wineskin. Dan bann ansien, Vieille outre. Bann ansien outre. We can't put new wine Nou pa met bann nouvel vin, nouvo divin, in old wineskin. Dan bann vie outre. You know what will happen? Zot kone ki pou arive? The old wineskin, Sa vie outre la, it will break li pou kase under the pressure anba presion of a new wine. de nouvo divin. Oh Lord. This is going to be good. This is going to be good. Sa pou bon. Sa pou bon. You know, let me tell you one thing. Mo dir zot enn zafer. So much people, Boukou dimoun, we go with the mindset, nou al avek lamantalite. "Oh, there's too much pressure." Ena tro boukou presion. But the new wine Me nouvo divin, apply pressure. Li aplik presion. Because the new wine Parski nouvo divin la, has to expand. Li bizin expand. That's why Se pou sela, old wineskin bann vie outre can't contain new wine zot pa kapav kontenir nouvo divin. Because they already expanded. Zot pe, divin la pe expand. The old wineskin Nou vie outre la, has already expanded li finn expand deza to its capacity. A so kapasite maximum. That old wineskin, Sa vie outre la, that's our mindset. Se nou mantalite. We have to shift that mindset. Nou bizin shifte nou panse. That's why the Bible says Akoz sa Labib li pou dir, we have to renew. Nou bizin renouvel. What we have to do? We have to renew our mind. Nou bizin renouvel nou panse. We have to make it new again. Nou bizin rann nou panse nouvo. So it can contain the new revelation. Pou li kapav kontenir lanouvel revelasion. So it can contain the new thing that the Lord wants to do. Pou li kapav kontenir le nouvel soz ki Lesegner li pe fer. We cannot contain the new. Nou pa kapav kontenir le nouvo with the old mindset. avek lansienn mantalite. That's why you feel under pressure. Akoz sa nou santi nou anba presion. That's why you feel like dying. Akoz sa nou panse nou pe mor. When you get the right mindset, Kan nou gagn labonn mantalite, the pressure will only expand you. presion la pou expand zot kapasite. Oh, come on. The old wineskin Laviey out breaks under pressure. li kase anba presion. But new wineskin Me lanouvel out expand under pressure. li expand anba presion. So what's happening to you? Ki pe ariv zot? Are you breaking Eski zot pe kase? or are you expanding? Zot pe expand? Oh. Come on, church. You know, we went through three glorious days. Nou pas pandan trwa zour glorie. Was it not glorious, the summit? N'était-ce pas glorieux? And then the next thing that happens, Prosin kiksoz ki arive, we see a lot of people just getting discouraged. boukou dimoun koumans dekouraze. Like half of the church. Really, eh? Really, eh? Really? We saw a wave of discouragement, Zis apre, nou trouv enn vag de dekourazman. a wave of people getting mad and angry and I don't know what for no reason. Boukou kiksoz inn arive. You know why? Zot kone kifer? Because many, many was praying for the wine to come, Boukou ti pe priye pou ki levin vini. but they were not preparing to accommodate the wine. Zot pa ti pe prepar zot pou akomod levin. And then when the wine came, E kouma levin li vini, they could not handle it. zot pa kapav kontenir sela. Who can hear what I'm saying? Sa kapav tann seki mo pe dir. Now, let me tell you something. Les mo dir zot enn zafer. You might think, Zot kapav panse, "Oh, I'm saying that for so and so. mo pe dir sa pou tel, tel dimoun. Oh, he's speaking to me." Oh, li pe koz mwa. You know your problem. Zot konn zot problem. I know the problem of everyone. Mo konn problem tou dimoun. That's the thing that the church don't understand. Seki legliz pa konpran parfwa. If I bring a subject to the pulpit, Si mo amenn enn size lor lepilpit, that means not only one person is dealing with that. sa ve dir pa enn sel dimoun pe deal avek sela. True or false? N'est-ce pas? Officers, you guys know? If I come and speak about something, Si mo vinn koz enn kiksoz, it means sa ve dir that this is something that is happening within the church. Se enn zafer ki pe arive dan legliz. And it happens that you're one of them. E arive ki zot enn parmi sa bann dimoun. But we have been praying for this new wine. Nou finn priye pou sa nouvo divin la. We have been praying, you know, and one thing, you guys, E enn zafer zot, you know, you have to become mature and stand by your words. Zot bizin vinn matir e debout lor zot parol. Yes, yes, yes. Amen. Yes, Lord. I'm not going to look at them. Mo pa get zot, mo pa get. You have to stand by your words, guys. Zot bizin debout lor zot. No, I'm not going to do this. You have to stand by your words. Zot bizin debout lor seki zot dir. You know why I'm saying that? Zot kone kifer mo pe dir sa? Because everything changed after the summit, right? Parski boukou kiksoz inn sanze apre. The way we do church changed. Fason ki nou fer legliz inn sanze. The structure of the ministry changed. Striktir di minister inn sanze. But you were rejoicing when I said that Apostle Zion will be our new covering. Zot ti pe rezwir kan nou dir Apot Zion pou nou nouvo kouvertir. You were happy about getting Apostle Zion. Zot ti ere pou gagn Apot Zion vini. Ti kontan, pa ti kontan? Zot ti bien kontan, zot mari. You were happy. Zot ti ere. You were going like, "Yes, come on." Zot ti pe praise break tou lor Zoom. But now when the man of God comes E mintnan kan lom de Die li vini, and he gives us instruction li donn nou instriksion for us to change everything, pou ki nou sanz tou kiksoz. He did not come and just say, "Change everything." Li pa vinn dir zis sanz tou kiksoz. But the word of the Lord in his mouth. Me laparol de Die dan so labous. And when we sat with him and he was speaking to us, Kan nou asiz avek li, li koz avek nou. we discern what had to be done. Nou disern seki ti bizin. So we don't do church as we used to. Nou pa fer legliz kouma nou abitie fer. Everything changed. shifted. Tou inn shifte. The way I teach, preach, changed. Fason ki mo ansegne, mo prese, li sanze. Now I go deeper into revelation. Mintnan, mo al pli an profonder dan larevelasion. I don't just teach. Mo pa zis ansegne. I don't just teach doctrinally. Mo pa zis ansegne doktrinman. I teach with revelation. Mo ansegne avek larevelasion. So things change. Donk, bann kiksoz sanze. But you have to stand by your word. Ou bizin debout par nou parol. And when things change, you have to be happy about the change. E kan lesoz sanze, ou bizin kontan par rapor a le sanzman ki ena. Are you with me? Zot avek mwa? Because this is for our growth. Se pou nou krwasans. And you know, let me tell you something else. Les mo dir enn zafer ankor. It's not just about our growth. Se pa zis nou krwasans. It's about the nation. Se apropo lanasion. Because I'm getting you guys ready. Parski nou pe prepar zot. To be ready for the nation. Pou ki nou pre pou lanasion. Because the nation is not waiting for a really religious Pentecostal church. Parski lanasion pa pe atann enn legliz relizie pantekotis. The nation is waiting for the sons of God. Lanasion pe atann les fils de Dieu. And the sons of God will manifest by the revelation of God. E les fils de Dieu pou manifeste par la révélation. Par la révélation de Dieu. So I have to bring you revelation of Christ. Mo bizin amenn les révélations de Christ. I have to bring you into deep intercession. Mo bizin amenn lintersesion profon. I have to bring you into heavenly worship. Mo bizin amenn zot dan ladorasion di siel. I have to give you the meat of the word. Mo bizin donn zot laviann de laparol. For us to become mature sons of God. Pou ki nou vinn bann fis de Dieu ki matir. And for us to be revealed to creation. Pou ki nou et revele a lakreasion. Just sitting in church and doing church is not enough. Zis asiz dan legliz e fer legliz, se pa sifizan. Can the church hear me? Eski legliz kapav tann mwa? Do I have a church in this place? Eski mo ena legliz an se lie? Do I have sons of God in this place? Eski ena bann fis de Dieu an se lie? Do I have sons of God who are ready to be revealed in this place? Eski mo ena bann fis de Dieu ki pre pou et revele a lakreasion? Oh, come on, church. I have a mandate. Mo ena enn manda. It's not to babysit the immature, se pa pou babysit bann seki imatir, but to feed the sons. Me pou nouri les fils. You know, just before the affirmation, zis avan lafirmasion, I was on my face before the Lord. Mo ti sir ma fas devan Lesegner. We were travailing and praying. Nou ti pe travay e nou ti pe priye. I was on the threshing floor. Mo ti sir ler de bataz. And the first day, the third day, excuse me. Trwaziem zour, the Spirit of the Lord came to me. Lespri de Dieu li vinn ver mwa. And he said, e li dir, I'm going to shake everything. Mo pou ebranl tou kiksoz, mo pou sakouy tou kiksoz. Give me my journal, please. Donn mwa mo zournal, silvouple. It's brown. I'm going to tell you. Li maron la. Ena. Ena, koute. Thank you. On the third day, trwaziem zour, it was on the 18th of October. C'était le 18 octobre. The word of the Lord came, adjustment and correction to the foundation. Laparol de Dieu, li dir, azisteman e koreksion dan lafondasion. And the Spirit of the Lord said, e Lespri de Dieu, li dir, in the coming days, dan les jours à venir, I will come and inspect your foundation. Mo pou vini, mo pou inspekte to fondasion. For I am bringing correction and adjustment to your foundation. Parski mo pe amenn bann koreksion e bann azisteman dan to fondasion. And the Lord told me, e Lesegner, li dir mwa, there are flaws in the foundation. Ena bann kiksoz ki ena bann fay, bann defo. Fay dan to fondasion. But I am about to bring change and correction. Me mo pou amenn bann sanzman e bann koreksion. And the Lord told me, e Lesegner, li dir mwa, you will not be building on a flawed foundation. To pa pou batir lor enn fondasion ki ena bann fay. And now listen. E mintnan, ekoute. This is on the 18th of October. Se le 18 oktob ki Bondie dir mwa sa. Before the summit, avan le some, the Lord was already speaking to her. Lesegner ti deza pe koze. The Lord said, you have to be ready Lesegner dir to bizin pre to let go of structures pou les bann striktir ale that were not implemented by my Spirit. Ki mo pa finn inplimante par mo Lespri. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? This is what the Lord has been saying. Se seki Lesegner ti pe dir. He's coming to visit our foundation. Li pou vizit nou fondasion. He's going to visit our structure. Li pou vizit nou striktir. And everything that was not by His Spirit. E tou seki pa ti par so Lespri. Or everything that did not tally for what He was doing in the Spirit now. E tou seki pa ti pe tally avek seki li ti fer dan Lespri mintnan. He was going to bring it down. Li ti pou ebranl li. Now we have a choice. Mintnan, nou ena enn swa. Submit. Soumet. Or keep doing our way. Ou kontign fer parey nou ti fer. But if we keep it the way we used to, Me si nou gard li fason ki nou abitie fer lesoz. Now we have to understand there are many things that was good for a season, Nou bizin konpran ena boukou kiksoz ki ti bon pou enn sezon. But not for all seasons. Me pa pou tou le sezon. And there are things that God allows us to walk through Ena kiksoz ki Bondie finn permet nou traverse for a season, pou enn sezon, for our maturation. Pou nou matirasion. Because we were not yet in that place Parski nou pa ti ankor dan sa plas la to change pou sanz and align completely. E pou align noumem konpletman. So we had to go through maturation. Donk nou ti bizin pas par sa prosesis. So I told you, I told you Donk, mo dir zot, some minutes ago mo dir zot kelke minit de sela, that I am not called to babysit the immature, Mo pa vinn la pou babysit bann seki imatir, but to bring the bread of revelation and me pou amenn lepin de la revelasion, to feed the mature. Pou nouri le matir. Now, let me see something else that was very important. It was on the, and then on the 21st of October, Le 21 oktob, the Spirit of the Lord said, Lespri de Die dir mwa, the apostolic mandate is to bring the sons into the full measure of Christ. Le manda apostolik, se pou amenn le fis dan lamezir parfet de Kris. The milk level revelation Le nivo de la revelasion will not be enough in this season. Li pa pou sifizan dan set sezon. For the sons need the meat of the word. Parski le fis zot bizin laviann de laparol. And listen what the Lord said. E ekout seki Lesegner li dir. There's a people in the nation Ena enn pep dan lanasion that is ready for the meat. Ki pre pou laviann. There's a people in the nation Ena enn pep dan lanasion that's ready for the meat. Ki pre pou laviann. They are famished Zot fin, zot afame. And waiting for the solid food to come on the table. E zot pe atann lanourir solid pou vinn lor latab. Guys, can you hear me? Zot kapav tann mwa? And the Spirit of the Lord said, E Lespri de Die li dir, "Feed my sons. Nouri me fis. Feed my sons. Nouri me fis. They are famished. Zot afame. Feed my sons." Nouri me fis. Whom will I send? Kisannla mo pou anvwaye? Whom will I send? Kisannla mo pou anvwaye? Who shall feed my sons, not only my sheep? Kisannla ki pou nouri mo bann fis e pa zis mo bann brebi? Sheep feed on grass. Bann brebi, zot nouri zot de lerb. Sons feed on meat. Me le fis, zot nouri zot de laviann. You understand why everything has to change now? So, mo pa fer kiksoz la sanze mintnan. I can't keep preaching on you about how we are apostolic, how we are prophetic, how we need apostles and prophets. Mo pa kapav kontign preche kouma nou apostolik, kouma nou profetik, kouma nou bizin apot e profet. That was the foundation that was being laid for us to understand who we are. Sa sete lafondasion ki ti pe et poze pou ki nou konpran kisannla nou ete. Because the job description of apostles and prophets is not to teach on apostles and prophets. Le deskripsion travay bann apot, bann profet, se pa pou ansegn lor bann apot, bann profet. Amen. Our job description is to bring you to maturity. Nou travay, se amenn zot a lamatirite. Our job description is to bring the church to the full measure of Christ. Nou travay, se amenn legliz a lamezir parfet de Kris. And listen to me carefully now. E ekout mwa atantivman mintnan. Hallelujah. Aleluya. Let me be nice. Je serai gentil. Let me be nice. Je serai gentil. I don't have time Mo pena letan to entertain carnal things pou antretenir bann kiksoz ki charnel. Because I have to feed the sons. Parski mo bizin nouri le fis. I have to bring the sons to maturity. Mo bizin amenn lefis a lamatirite. And let me tell you one thing. Mo dir zot enn zafer. It's not only about you. Se pa apropo de zot. It's about a nation. Se apropo enn nasion. Because there are sons in this nation Ena bann fis dan set nasion that are waiting ki pe atann for someone to come pou enn dimoun pou vini and bring the food on the table. e amenn lanouritir sir latab. Hallelujah. You know why are we working on getting everything nice? Zot kone kifer nou pe fer tou kiksoz vinn zoli? Why are we working on getting, you know, we will soon be doing live teachings and everything? Nou fer bann ansegnman live e tou. Because not everyone is going to come to Arsenal. Parski pa tou dimoun pou vinn Arsenal. Some people will sit on their couch and watch and hear the word of the Lord and be drawn by what the Lord is doing. Ena dimoun pou asiz zot lakaz, pou ekoute, pou tann laparol de Die, pou et atire par seki Die pe fer. But when I go to the nation, Me kan mwa dan nasion, when we go and we bring the word of God to the nation, kan nou amenn laparol de Die dan lanasion, I have to bring the solid food. mo bizin amenn lanouritir solid. Yes, yes. And it will be a shame E li pou enn laont that we can feed the nation the solid food, nou kapav nouri lanasion avek lanouritir solid, but we can't feed our own people the solid food. me nou pa kapav nouri nou prop dimoun avek lanouritir solid. It will be a shame Li pou enn laont that we go to the nation, ki nou al dan lanasion, we go to the nations, nou al dan lenasion, and we have to bring people from other houses nou bizin tir bann lezot lakaz, because we are feeding on the meat. parski zot pe manz Nouri zot de la, wi. de laviann. While here you have been sitting on the apostolic and prophetic teaching, you still want to be babysitted. Kan seki dan lemouvman profetik apostolik anvi et babysitted. We have to get rid of this Saul mentality. Nou bizin debaras sa mantalite la. You know the Saul mentality? What is the Saul mentality? Se kwa lamantalite de Saül? Me. Mwa. When Saul sinned, Kan Saül ti pese, you know what he did? zot kone ki li fer? He told Samuel, Li dir Samuel, he asked Samuel li demann Samuel to stand by him pou debout akote li because of his reputation before the people. akoz de so repitasion devan lepep. He didn't bother to repent. Li pa gagn traka, li bizin repanti. He was minding his reputation. Li ti gagn traka so repitasion. So the Saul mentality, Donk lamantalite de Saül, it's about me. se apropo de mwa. It's about, you know, I feel, Se seki mo resanti, I want, seki mo le, I think. mo panse. Who cares? Sa gard la. But you know, when David come, Kan David li vini, and when David pick up a battle, e kan David li al dan enn batay, he was like, "Who is this uncircumcised Philistine li pou dir, ki se Filistin insirkonsi who is insulting the armies of God?" ki pe insilte larme de Die? Huh. It was not about, "I feel he's insulting me as an Israelite." Li pa panse ki, ayo, li pe insilte mwa akoz mwa enn Izraelit. No, he's insulting the God of the armies. Li pans li pe insilte le Die de set arme. And David would say to his brothers, E David pou dir a se frer, you know, because what the brothers said, zot kone ki pa ki so bann frer dir, "We know your arrogance. Nou kone to arogans. We know you're coming here to show yourself, and you know what?" Nou kone to pe vinn la pou montre to. And you know what David said? Zot kone ki David dir? "Is there not a cause? Eski pena enn koz a sela? Is there not a reason why I'm taking this stance?" Eski pena okenn rezon fer mo pran sa Is there not, you know, that's the issue with the church today. Sa se problem avek legliz. When they see people doing things, Kan zot trouv lezan pe fer kiksoz, things that they were not willing to do themselves, zot pa ti pre pou fer zot mem, they come and say, "Oh, you're all arrogant and cocky." Zot pou dir, "Ah ouais, to arogan, to orgeye." But you know what? Me zot kone kwa? For all these years, Pandan tou se tan, this Goliath is withstand us. Sa Goliath la finn reziste nou. This Goliath is stood against the church. Sa Goliath la ti debout kont legliz. And nobody was bothering about it. E personn pa gagn sa traka la. And nobody was willing to go fight that Goliath. Personn pa pre pou lager kont sa Goliath la. But the moment a David come on the scene, Me moman ke David vinn dan lasenn, willing to pick that battle, ki pre pou lager sa batay la, all of a sudden we are arrogant and cocky. Toudakou nou arogan e nou orgeye. No, we are not arrogant because we choose to pick a battle that we refuse to pick up. Nou pa arogan parski nou desid pou pran enn lager ki nou pa anvi afronte. Is there not a cause? Eski pena enn koz? Is there not a reason why we're picking that battle? Pena enn rezon ki fer nou pe lager sa lager la? Is there not a reason why? Pena enn rezon? Let me tell you something. Les mo dir zot enn zafer. I'm not the first apostle that God called in this nation. Mo pa premie apot ki Bondie finn apel dan set nasion. We are not the first one who God called to be apostles, prophets, and the fivefold ministries. Nou pa premie ki Bondie finn apel et apot, profet e le sink minister. But those apostles and prophets, Me se apot e profet, they choose to remain stuck in a system. Zot finn swazir pou res kwinse dan enn sistem. They choose to remain pastors. Zot finn swazir pou res bann paster. They choose to stay, to remain evangelists. Zot finn swazir pou res bann evanzelis. They didn't want to pick the fight. Zot pa finn anvi pran sa batay la. They didn't want to, you know what, be persecuted for that. Zot pa finn anvi et persekite pou sela. Now, when you have some guys, Mintnan, kan ena bann dimoun, some ti zenes, kouma zot dir, some youngsters, like they say, who's willing to pick up the fight, ki pre pou pran sa lager la, who's willing to stand to become what God has called them to be, ki pre pou debout dan seki Bondie finn apel zot pou ete, then they have an issue with us. Zot ena enn problem. You don't have an issue with me. Zot pena problem avek nou. You have an issue with yourself. Zot ena enn problem avek zot mem. You have an issue for failing God. Zot ena enn problem, zot finn fayir Die. Your issue is you have to look yourself in a mirror To problem, to get to mem dan enn laglas and say, "I have an issue because I failed God when God called me." E dir, mo ena enn problem parski mo finn fayir Bondie kan Bondie finn apel mwa. Because you know what? Zot kone kifer? Genuinely speaking, Zeneralman parlan, genuinely, Hein? Genuinely, Sinserman, Sincerement, sincerely speaking, Sinserman, there are some of those people who are persecuting us, ena bann dimoun ki pe persekit nou, who are against us, ki kont nou, who are apostles and prophets themselves. Ki bann apot, bann profet zot mem. They are apostles and prophets themselves, Zot bann apot, bann profet zot mem. But they choose to remain in a system. Me zot finn desid pou res dan enn sistem. Is there not a cause? Eski pena enn koz? Is there not a cause? Pena enn koz? We are not here playing church. Nou pa la pou zis zwe legliz. And you know, E zot kone, Saul's system, le sistem de Saül, they will celebrate us zot pou selebre nou as long as we are profitable to them. Tan ki nou profitab pou zot. When we kill Goliath, they celebrate us. Kan nou touy Goliath, zot pa ret kontan nou. No, they will celebrate us. Zot pou selebre nou kan nou touy Goliath. When we kill the Philistine, they will celebrate us. Zot pou selebre kan nou touy bann Filistin. But the moment the people loves us more, Le moman ki lepep kontan nou plis, the moment le moman those they were looking for se seki zot ti pe rode loves us more. Kontan nou plis. Now, you know why? Why? Zot kone kifer? When David, Kan David, when David killed Goliath, kan David li touy Goliath, Saul was happy. Saül ti kontan. And he called David. Li apel David. When David went to war, Kan David al lager, and he killed 1,000 Philistines. Li touy 1000 Filistin. It's Philistine or Philistine? Philistine, Philistine. You understand what I'm saying? I will have to get look for the pronunciation for this. So when he killed 1,000 and he bring the, how do you say that? Foreskin. Ouais. Kan li amenn le prepis, Happy. Zot kontan. But when the people start singing, Me kan lezan koumans sante, when the people start singing, kan lezan koumans sante, Saul killed 1,000 Saül finn touy 1000, and David killed 10,000. E David finn touy 10 000. Now they start to get jealous. Mintnan zot koumans et zalou. Now they start to get jealous. Zot koumans zalou la. Oh my Jesus. When I was preaching in the church Kan mo ti pres dan zot legliz, and the people was getting blessed e zot pep ti pe et beni, and the people was getting fed, e zot pep ti et nouri, they were happy about it. Zot ti extra kontan. When I was prophesying in the system, Kan mo ti pe profetize dan le sistem, I was Prophet Ezekiel. Ezekiel. Mo ti profet Ezekiel. I was called to the nations. Mo ti apele a la I was anointed to change the world. Mo ti I was anointed to change the world. Mo ti ounn pou sanz lemond. They prophesied all this on me. Zot dir tousala lor mwa. I'm telling you. Mo pe dir zot. But the moment Me le moman I'm no more profitable to their dead system. ki mo nepli profitab pou zot sistem ki mor. Kabalambere Shataya. Prophet Ezekiel is now, I don't know, not even brother Ezekiel. Profet Ezekiel nepli mem frer Ezekiel. That's the Saul system. Se enn sistem de Saül. You know, they are around you as long as they can get a profit out of you. Zot otour de twa osi lontan zot kapav gagn profi de twa. They will be, you know, listen, they will be all protective and all loving Zot pou et protekter e tre emab. when they can get from you. Kan zot kapav gagn de twa. But when you stop feeding their system, Me kan ou aret nouri zot sistem, when you're no more profitable to their greed, kan zot pa profitab pou zot bann prop, when we are no longer profitable for their greed, kan nou nepli profitab pou zot, bann lanvi, zot bann lanvi, then we are no longer useful. nou nepli itil. Now they don't prophesy on you. Zot pa profetiz lor zot. They throw spears at you. Zot avoy bann pik ver zot. Mandereve. The same people who prophesied your call to the nations, Mem dimoun ki profetiz ton apel pou lanasion, they can't even open the door of their pulpit for you to preach on their pulpit. zot mem pa kapav ouver laport pou to pres lor zot pulpit. Oh, mandereve yasa. The same people. Mem dimoun. That's the spirit of Saul. Se enn lespri de Saül. That's the mentality of Saul. Se enn mantalite de Saül. And we cannot become Sauls here. Nou pa kapav vinn bann Saül. Listen, we can be the Lord's anointed in one season and become the Lord's rejected in another season. Nou kapav et ounn de Die dan enn sezon e et le rejet de Die dan enn lot sezon. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? Can you hear me, guys? Zot kapav tann mwa? Just because you were anointed 3 months ago doesn't mean you're anointed today. Parski zot ti ounn 3 mwa de sa, zot ankor ounn sa mwa la. You know what the Bible speaks about the putrefied oil? Labib koz lwil pitrifie. And you know the oil, the Bible says that that oil, it releases a stink. E Labib dir sa lwil la, li relas enn move loder. I posted something this morning Mo post kiksoz se matin. because while I was preparing myself, Parski kan mo ti prepar mwa mem, and the Lord began to speak to me of the house of David and the house of Saul. E Lesegner pe koz ar mwa lamezon de David e lamezon de Saül. You know, Zot kone? how many people Konbien dimoun they've become literally zot finn literalman vinn Saul Saül, because their neighbor has a fresher anointing. Parski zot vwazin ena enn lonksion fres. Because the thing is, Parski lasoz ki, the oil on Saul dried up, lwil lor Saül linn sek, but the oil was still flowing on David. Me lwil ti ankor pe koule lor David. Don't get jealous when someone comes with a fresh anointing. Get under that anointing. Pa zalou kan dimoun ena enn lonksion fres. Rant anba sa lonksion fres la. Oh, you're not hearing me. Zot pa pe tann mwa. Don't get jealous when someone comes with a fresh anointing. Pa zalou kan dimoun vinn avek enn lonksion fres. Don't get jealous when someone comes with a fresh revelation. Pa zalou kan dimoun vinn avek enn revelasion ki fres. Don't get jealous, get under it. Pa zalou, rant anba sela. Because the oil flows from the head down. Parski lwil li koul de latet o pie. You know, if I have to get under someone for my own benefit, I'll get under that person. Si mo bizin rant anba enn kouvertir, anba enn dimoun pou mo benefis, mo pou fer li. I can't say, you know, I'm Apostle Ezekiel Rosalie. Mo pa kapav dir mwa apot Ezekiel Rosalie. I'm a pioneer. Mwa enn pionie. I have prophecies on my life. Mo ena profesi lor mo lavi. No, I'll go and get under the oil. Mo pou ale, mo rant sou lwil. You know, when I got under the oil, Zot kone kan mo rant sou lwil, you guys don't understand the power of submission. Zot pa konpran lapwisans de lasoumision. The oil under which I submit is the oil which will flow on me. Lwil sir lakel mo soumet, se lwil ki pou koul lor mwa. When I submit under the oil of Apostle Zion Matthew, Kan mo soumet sou lwil de lapot Zion Matthew, my whole level of revelation shifted. Tou mo nivo de revelasion sanze. The way I see scripture change. Lafason mo trouv Lekritir li sanze. Scripture. Lezekritir li sanze. I can preach from another dimension. Mo kapav pres dan lot dimansion. You can hear it. Zot kapav tann. Because I'm under that oil. Parski mo sou set lwil. And you now have people now fighting my oil. Get under the oil, man. Ena dimoun pe lager kont delwil. Rant anba delwil la. If you don't have it, get under it. Si zot pena li, rant anba la. And if you have it, you will not fight another oil. E si zot ena li, zot pa pou lager. You will not fight someone else's oil. Zot pa pou lager kont enn lot dimoun so delwil. The reason why I don't have time to come and fight against you because I'm not jealous of your oil. Rezon fer mo pa bizin lager kont zot, parski mo pa zalou zot delwil. If you don't have an oil, get under someone that carries the oil. Si zot pena lwil, rant anba enn dimoun ki sarye lwil. And if your oil dried up, Si zot lwil li sek, that means you are still operating in an old dispensation. Sa vedir zot pe oper dan enn ansien dispansasion. Oh my God. Where are you guys? Kot zot ete? Receive. If your oil dried up, Si zot lwil li sek, that means you are operating under an old dispensation. Sa vedir zot pe oper sou enn ansien dispansasion. Because when you are in the right moment, Kan zot dan bon moman, in the right place, dan bon plas, the oil will keep on flowing. Lwil pou kontign koule. Saul Saül did not understand. Pa'nn konpran. He knew. Li ti kone. Because he said himself. Parski li dir limem. He told David, Li dir David, "I know the Lord has taken the kingdom away from me and has given it to you." "Mo kone Bondie finn pran lerwayom de mwa, li finn donn twa." But why are you fighting him, man? Kifer to pe lager ar li? If you know the Lord has taken the kingdom away from you, Si to kone ki Bondie finn pran lerwayom de twa, you're no longer at the head, to nepli alatet, but you can still be part of. Me to kapav et fer parti de sela. Oh Lord. You know, it's better for us to be part of something. Oh, let me call myself. Se meyer pou mwa pou fer parti de kelke soz. Let me call myself and explain it. Ale, li pe kalme li, me li pe explik li bien. It's better for me to be part of something Se mie pou mwa pou fer parti enn kelke soz, enn mouvman, or be at the head of nothing. Ki et alatet de rien. Oh, Definitely. Jesus. Lebrashaya. Can I say that again? Mo kapav redir sa ankor enn kou? It's better for me to be part of something, Se mie pou mwa pou fer parti de kelke soz, even if I'm at the third, fourth, seventh, 10th, 100th place, mem si mo deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, setiem, 100em plas, than to be at the head of nothing. Ke d'et alatet de rien. And that's what the issue with us. Se problem avek nou. That's the issue with many in the church. Se problem avek boukou ki dan legliz. Everyone wants to be first. Tou dimoun anvi et premie. Everyone wants to be the man. Tou dimoun anvi et lom. I'm not the man. Je ne suis pas l'homme. He is the man. Il est l'homme. And he chooses who he elevates and who he brings down. E li swazir sa ki li pou eleve, sa ki li pou rabese. Amen. So, guys, Donk, Dieu, guys, hein? Brothers and sisters, Donc, frères et sœurs, let's get all spiritual. So, brothers and sisters, frères et sœurs, we have to amend our ways. Nou bizin sanz nou bann fason de fer lesoz. And we have to get the right mentality. Nou bizin gagn labonn mantalite. And we have to get under the right oil. Nou bizin rant anba bon delwil. And listen to me. Ekout mwa. You know, oh God. Oh Lord Jesus. You know, Zot kone, the oil lwil, has to be poured on you. Li bizin vers lor zot. Yes. Amen. And someone has to do it. E enn dimoun bizin fer li. You don't get your own anointing. Nou pa gagn nou prop lonksion. Oh, I have my own anointing directly from the Holy Ghost. Mo ena mo prop lonksion direkteman du Saint-Esprit. That's the believer's anointing. Sa se lonksion di krwayan. Everybody has it. Tou dimoun ena li. When we are born again, Kan nou ne de nouvo, we are anointed. Nou ena enn. We are baptized with the Holy Ghost. Batize di Sintespri. And that's a level that everyone gets in. Se enn nivo ki tou dimoun rantre. But for you to be ushered into higher dimensions, Me pou ki nou et introdwi dan bann ot dimansion, for us to be ushered into new realms of glory, pou ki nou rant dan bann nouvo dimansion de glwar, for us now, hallelujah, to come into, to have the oil of the anointing flow on us, pou ki nou ena lonksion, le flo de lonksion ki koul lor nou, hands has to be laid on us. Bann lame bizin poze lor nou, bizin gagn resevwar limpozision de me. Can you realize Eski zot kapav realize that the first time the Holy Ghost came, ki premie fwa ki Lesintespri li vini, the Holy Ghost just came down from heaven? Li zis vinn di siel. But every time we see the baptism of the Holy Ghost in the Bible, Me sak fwa ki ena le batem di Sintespri, lezot dan Labib, an apostle had to be there, enn apot ti bizin la, or a minister of the gospel. Ou enn minis de Levanzil. You don't get it by yourself. To pa gagn li par tomem. A lot of people, "I got baptized in the Holy Ghost in my bathroom. I got baptized in the Holy Ghost in my bathroom." Boukou dimoun dir, "Mo finn batize par Lesintespri dan mo saldebin." I'm not saying it can't happen, Mo pa dir ki li pa kapav arive. But who validated it? Ki valid li? Yes. Who told you it was really the Holy Ghost? Kisannla dir twa ki ti Lesintespri? Shanderebosa. Wi, sa va dor la de. I'm not saying you can't get baptized in your bathroom. Mo pa dir ki to pa kapav batize dan to saldebin. I'm not saying you can't get baptized on your couch. Mo pa dir to pa kapav batize lor to sofa. But after you got baptized, Apre to finn batize, you have to come to an apostle, a prophet, or a pastor. To bizin vinn ver enn apot, enn profet, enn paster, ou kelkenn lot de sink minister. Someone who is really baptized with the Holy Ghost. Enn dimoun ki vremem batize di Sintespri. Someone who is under the oil. Enn dimoun ki vremem sou lwil. And you have to know, is it really the Holy Ghost? Pou gete si vremem se Lesintespri. Listen to me. Ekout mwa. Ba, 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 da, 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 da. It's not speaking in tongue. It's not the baptism of the Holy Ghost. Ba, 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 da, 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 da. Se pa parl an lang, se pa et batize di Sintespri. That's when you go to kindergarten and they say, Fer silab. Fer Sa se kan nou fer silab dan maternel. Nou ena B A ba, B E be. You know, that's something we learn at kindergarten. Seki nou aprann dan maternel. Not the baptism of the Holy Ghost. Se pa le batem di Sintespri. The baptism of the Holy Ghost, we receive a language. Nou resevwar enn langaz par le batem di Sintespri. We receive a divine language. Nou resevwar enn langaz divin. That's very important. Se tre inportan. But what I was trying to tell you, Ki mo ti pe esey dir zot? The human factor is very important. La fakter imin li tre inportan. I was called to be a prophet. Mo ti apele pou et enn profet. And then the Lord started to speak to me, pas to spoke, to speak to me E Lesegner koumans koz avek mwa about apostleship. Apropo de lapostola. At first, I was like, "I'm not an apostle." Premie kou, mo dir, "Ah, non, mo pa enn apot." I'm not an apostle. Mo pa enn apot. I'm a prophet. Mo enn profet. I love being a prophet. Mo kontan et enn profet, yeah. Yeah, I loved being a prophet. Mo kontan et enn profet. And then I put that, you know, the first time the Lord spoke to me about being an apostle, Premie fwa Bondie koz ar mwa pou et enn apot, I think it's like maybe like some 10 years ago. Se apepre 10 an de sela. But I refused that calling. Me mo ti refiz set apel. And then E apre, it came, the Lord forced it on me. Lesegner finn fors li lor mwa. Yeah, he did. But one thing, Enn kiksoz. When I was operating as a prophet, Kan mo ti pe oper kouma enn profet, because there was no proper structure, pa ti ena lastriktir apropriye, no one could ordain me or establish me in office. Personn pa ti kapav ordenn mwa oubien etabli mwa dan lofis. They could just recognize. Zot ti kapav rekonet sela. The church did recognize me as a prophet. Legliz rekonet mwa kouma enn profet. The church I was at recognized me as a prophet. Legliz kot mo ti ete rekonet mwa kouma enn profet. My pastor recognized me as a prophet. Mo paster rekonet mwa kouma enn profet. Now, Mintnan, when this happened, kan sela finn arive, I was just moving under the prophetic. Mo ti pe zis bouz dan le profetik. I was a prophet. Mo ti enn profet. And God graced me in that season of my life E Bondie finn fer mwa gras dan set sezon de ma vi to operate in it pou oper dan sela. Because this was something that was new to this nation. Parski sete nouvo pou set nasion. And listen, a pastor cannot ordain a prophet. E apre, paster pa kapav ordonn enn profet. But when the Lord began to shift me into apostleship, E kan Lesegner koumans bouz mwa dan lapostola, the Lord was very clear to me Lesegner ti tre kler avek mwa. Because this is your final office. E dir mwa, sa se to lofis final, This is your true office. Se to vre lofis. You will have to be ushered into that office. To pou bizin et introdwi dan set lofis. Hand will have to be laid on you. Lame dwa et poze sir twa. This will be the legal way for you to be into that office. Se lafason legal pou to kapav rant dan sa lofis. That's why you will see something. Akoz to trouv enn zafer. On all my mails or my posters or my communication, Tou bann email, bann poster, bann kominikasion, I would always say apostolic leader. Mo ti toultan dir lider apostolik. Like, it was really like I would, by mistake or, you know, just writing, I would say apostle, very rarely. Tre rarman mo ti kapav met apot par erer ou zis par mank datansion. It was always apostolic leader. Me sete toultan apostolik lider. You were calling me apostle Zot ti apel mwa apot. Because you call me what you see. Parski zot ti apel mwa seki zot ti trouve. But when the moment I've been legally affirmed Me moman ki mo ti et legalman afirme, by hand being laid on me par linpozision de me, and oil being poured on me, e lwil mete lor mo latet, now I identify fully as an apostle. Mintnan mo idantifie plennman kouma enn apot. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? So there are places in your life you will never go Ena bann plas dan lavi zot pa kapav ale by your own prayer life. Par zot prop lavi de priyer. There are places in your life Ena bann plas dan zot lavi you will never go zot pa kapav ale just because you're sanctifying yourself. Zis akoz zot sanktifie zot mem. You know, there are people who prays longer than me. Ena dimoun ki priye pli lontan ki mwa. I don't think I'm the one that prays the most in this nation. Mo pa panse ki mo seli ki priye le plis dan set nasion. There are people that prays like 10 hours a day. Ena dimoun ki priye 10 er par zour. There are people that prays all day long, rabadabada, shida. I don't do that. Ena dimoun ki priye 24/7, mo pa fer sa. I don't do that. Mo pa fer sa. But why can't they access what I'm accessing? Me zot pa kapav aksede seki mo kapav aksede. They can't preach what I preach. Zot pa kapav pres seki mo pres. They can't prophesy what I prophesy. Zot pa kapav profetiz seki mo profetiz. Because it's not about how long I pray. Se pa apropo komie mo priye. It's in what dimension I've been ushered to. Se dan ki dimansion mo finn introdwi. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? So don't get arrogant because you pray for 3 hours Ne soyez pas arrogant parski zot priye 3 er tan and the man of God prays just 1 hour. E lom de Die li priye 1 er tan. Oh, I know this man of God, he prays just 1 hour. Mo konn set om de Die li priye zis 1 er tan. So I don't think a man of God is supposed to pray just 1 hour. Mo pa panse ki enn om de Die priye zis 1 er tan. I'm just giving an example. Mo donn enn exanp. Oh, he prays only 1 hour. Li priye zis 1 er tan. But the grace that is on his life, Me lagras ki dan so lavi, the place he has been ushered into by the Spirit and by the laying on of hands, laplas kot li finn introdwi par le Saint-Esprit, par limpozision de me, you have not access to that place. Zot pa akse sa plas la. Spiritual protocol. Bann protokol spiritiel. So now I have been ushered into a new place. Mo finn introdwi dan enn nouvo plas. So things has changed and things are changing. E soz finn sanze e soz pe sanze. So, you know, I'm not your pastor. Mo pa zot paster. I'm your apostle. Mo zot apot. Amen. I don't babysit. Mo pa babysit. You know, even pastors don't babysit. Mem bann paster pa babysit. But they will more have a tendency and grace to do it. So, plis ena sa tandans, sa lagras la pou fer sela. But I'm, as your apostle, Antan ki zot apot, I'm not here to babysit you. Mo pa la pou babysit zot. I'm not here to, how do I say that? An kreol, mo pa la pou pas diber. I'm not here to butter this, to butter things. I'm not here to sugarcoat things up. Yeah. I'm here to bring the meat. I'm here to, mo la pou amenn laviann. I'm here to bring you to maturity. Mo la pou amenn zot a lamatirite. Because everywhere you are called to go, Parski kot zot apele pou ale, You have to go there as sons of God. Zot bizin al laba antan ki fis de Die. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? You're going into the legal system. Zot al dan lesistem legal. You have to go in the legal system as a son of God. Zot al dan lesistem legal antan ki fis de Die. Not just as a lawyer or a, Pa zis kouma enn avoka, or I don't know what. Avoye, noter. Yeah. But as a son of God, doing law. Me antan ki fis de Die ki pe pratik lalwa, ki pe fer lalwa. Can you hear me? Zot kapav tann mwa? When you go in the teaching arena, Kan zot al dan lansegnman, you don't just go there as a teacher. Zot pa al laba zis kouma enn ansegnan. You go there as a son of God teaching. Zot al laba kouma enn fis de Die ki pe ansegne. Amen. We have to change our mindset. Nou bizin sanz nou mantalite. We have to forget that Saul mentality. Nou bizin sanz, bliye sa mantalite de Saül la. It's not about me anymore. Se pa apropo de mwa It's not about me. Se pa apropo de mwa. Is there not a cause? Eski pena enn koz? Is there not a cause? Eski pena enn koz? I'm not an apostle just to be an apostle. Mo pa enn apot pou et enn apot. You know, I did not fight all these years. We did not fight all these years just for me to have a title. Nou pa finn lager tou sa bann lane la zis pou ki mo gagn tit. I'm not taking all these backlashes just for me because I love the title apostle. I don't like it. Mo pa finn gagn tou sa bann kout parski mo ti anvi gagn sa tit apot la, mo pa kontan li. I prefer the title prophet. Mo ti kontan et enn profet. You know, I like the title prophet more. Wi, se pli de et enn profet. It's more fun. Yeah, it's more fun. Se pli, I don't know how to say that. Huh? Pli serye. Oh, really? Truly speaking. Yeah, se vre. Pli serye. You know, I was not trying to fight for a title. Mo pa ti pe lager pou enn tit. I know there's a cause. Mo kone ena enn koz, ena enn bi. Oh, la madre vekaya. I know there's a cause. Mo kone ena enn bi, ena enn koz. Yes. Hope so. I know there's a cause. Mo kone ena enn koz. And now we have a responsibility. Mintnan nou ena enn responsabilite. We have a nation that's calling us. Nou ena enn nasion ki pe apel nou. Herandia sakabaya. Levra katare de diosa. Eramandiasa. Hallelujah. Sir Jessina, c'est ça? Come. Sir Jessina. Revekiantaranamasa. 6h35. Hallelujah. We'll go home early today. Nou pou al legliz to se matin. Lakaz. Hallelujah. Give me your hand. Debout deryer enn dimoun. Dans le nom de Jésus, mo pou ferm bann laport ki personn pa pou kapav ferme devan. Yes, Lord Jesus. Ikarabadi sete. Irabakandere. And the Spirit of the Lord says, Lespri de Die dir, your name shall be great in this nation. To nom pou et gran dan set nasion. Your name will be great in this nation. To nom pou gran dan set nasion. And your wealth E to rises will be enormous. Enorm. Pa dekouraze. Don't be discouraged. Your name is going to be great. To nom li pou gran. But stay faithful. Res fidel a Die. Stay faithful to His calling over your life. Res fidel a so lapel dan to lavi. And watch as the Lord starts to elevate you. E gete kouma Bondie koumans eleve. So, Father God, right now, we release anointing for greatness. Yes, Lord. We release an anointing for greatness. And nothing will be able to hinder her. In the name of Jesus, nothing. Open her. Iranamatsi. In the name of Enn Rabakasaya. There's something, Rabakaya, pray in the Holy Ghost. There's something heavy. Nou pa bizin lamizik for it to get high in the atmosphere. Shatarabakasaya. Revekatana manzereveriosa. Levrana manzereverive kashataya. Levrandia la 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 masaya. Jesus. Adabakasaya. Jesus is good. Zot ena bizin zafer. Aleluya. We are in a time of, kot Dieu pe redefinir boukou de soz. Mantles are falling, measurements are being defined. Aleluya, bann manto pe tonbe, bann mezir pe et defini. Bann mezir, bann ziridiksion pe et defini. Listen to me, aleluya. Zot ena, oh God. E la, zot ena, we don't have matrons of the divine. E ena parmi zot, si zot pa ti la azordi, zot ti pou ferm enn laport, pa ti pou ouver. Parski ena bann moman spesifik kot Lesegner li definir e li desann e li etablir bann kiksoz. And this is one of these days. I'm telling you, I feel a weight on my life ki mo pa santi pandan enn moman. Iramasaka. Iramasaya, your measure. Jesus. God. Jesus. Your measure of rule is changing. Your measure of rule is changing. Hedavakatasaya. Ah, landerebekosa. Your measure of rule is changing. Hayana Masaya. Meravakandaya. I'm telling you guys. Merebekandarabakasaya. Oh, rababababakiyaradadandabanzereverekaya. Haranana Masaya. Hallelujah. If you are in the spirit, you will feel the weight. If you are in the spirit, you will feel the weight ki dan se lie se matin. It's heavy, it's really heavy. Erabakansa.